Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wa ta'lam ayyuhal muridu anna lil qalbi ma'asi abhasu wa aqbahu wa akhbas min ma'asil jawarih. Wa ta'lam bi urusa burwasa basirah. Anna lil ayyuhal murid wa ilang murid wong sing ngarepna Gusti Allah. Annalil qalbi sak temene iku kedue ati maasi apa pira-pira maksiat. Ya kang utahe maasi ku abkhasyu ikul akbahu ikul we abkhasyu ikul we kotor we kecewa wa akbahu lan we elek wa akhbathu lan we jahat min ma'asil jawarih tinimbang maksiati pira-pira anggota. Ketahuilah bahwa hati itu ada ketaatan hati, ada maksiat hati. Dan ketaatan hati lebih utama daripada ketaatan anggota badan, termasuk sholat sekalipun. Begitu juga dosa hati lebih berat daripada dosa anggota badan, karena hati adalah anggota tubuh manusia yang paling mulia. Itu hati itu bisa mendengar, hati bisa bicara. Bisa jadi orang itu diam, hatinya ngomong kerentek. Maka ada suara hati, kata hati, ada istilah kata hati. Dan juga hati memiliki ketaatan. Ketaatan yang paling utama adalah ibadah hati, yang paling utama adalah iman kepada Allah. Iman kepada Allah. Hati punya ketaatan juga punya maksiat. Maksiat hati adalah paling kecil, paling buruk, melebihi maksiatnya anggota badan. Walaya suhulan ora patut apa al-qalbu ati linuzuli ma'rifatillah maring temurune ma'rifat Allah, kenal Allah, memahabbati lan demen Allah ila ba'da takhalli din demeni Allah ila ba'da takhalli yang kecoben sawise bersiakan ngosongaken anha saking maksiat ati wa ma'asil qalb wa takhallusilan bersiakan aminha saking ma'asil qalb. Hati tidak akan turun makrifat kepada Allah, tidak akan turun cinta mahabbah kepada Allah, dicintai oleh Allah, kecuali setelah hati itu bersih dari sifat-sifat hati yang tidak baik. Termasuk ini pengetahuan yang wajib dipelajari manusia adalah mengenai sifat-sifat hati, karakter hati, agar bisa selamat. Famin afhasyiha al-kibar warya wal hasad. Dan orang yang selamat di hari kiamat itu orang yang datang kepada Allah dengan hati yang bersih, hati yang salim. Illa man atallaha biqalbin salim. Hatinya pasrah kepada Allah, hatinya selamat, tidak ada punya rasa buruk sangka, rasa piya-piya kepada sesama muslim, dan seterusnya. Tidak ada takabur. Famin afkhasyiha lan iku saking luwih buruk-buruke maksiat hati al-kibru tawi sombong. Maksiat hati yang paling buruk ada 3. Yang pertama sombong. Sombong itu batarul haq. Yang dinamakan sombong itu batarul haq. Batarul haq adalah menolak kebenaran, menolak kalimat tauhid la ilaha illallah, tidak mau beribadah pada Allah, menolak kebenaran agama Islam, itu sombong. Yang kedua waghamtun nas, memandang rendah orang lain, memandang remeh manusia, itu artinya sombong. Bukan baju baru, sepatunya licin, kinclong, itu sombong, tidak. Sombong itu 2, menolak kebenaran dan kebenaran agama Islam, dan atau tidak mau ibadah pada Allah, wa wamtun nas, meremehkan atau mendengar manusia.
Waria lan ria, pengen beramal, pengen dilihat orang lain. Padahal mestinya cukup dengan pengetahuan Allah. Allah sudah tahu, orang lain tahu apa tidak tahu, tidak masalah. Waria lan pamer. Wal hasadu lan hasud dengki. Hasud dengki. Fal kibru mongko ta sombong ya tuli kunuduna apa sombong minah sahibiha saking wong kang duweni sifat sombong. Ala wayatil hamakoti ing atase kata-kata ke komprung wa nihayatil jahalati lan kata-kata ke kebodohan wal bawah lan tegese bodoh. Jahil tolol. Orang sombong itu menunjukkan bahwa orangnya itu sangat bodoh, tolol. Wa kaifa yaliku lan khaliqa ya apa yaliku pantes patut apa takabur sombong miman saking wong ya alamu kang ngerti sapa man ana ing seteman makhlukun iku dindadekna minut fatin saking nutfah air mani madhira kang jemberi kang badhek. Bagaimana sombong wong biyen didadekna sengkoma dari air men air sperma yang bau tidak sedap. Wa alal qurbi yasiru jifa qadira wa alal qurbi lan ing atase mangsa kang parek sedela engkas yasiru dadi sapa wong sing sombong jifa iku batang qadira bangkai qadira kang busuk dan bagaimana bisa sombong padahal sebentar lagi dia akan menjadi bangkai mati dan berbau busuk. Jifa qadira, apa yang disombongkan? Wa ingkana indahu syai'un minal fadail. Wa ingkana lan senajan ana lamun ana iku dalam sandinge wong syai'un apa suci-uci minal fadail kang setengah saking pira-pira keutamaan wal mahasin pira-pira kebagusan fadzalika min fadlillah. Fadzalika utamukun kabeh kufi min fadillah saking kanugrahane Allah wa sunailan penggaweane Gusti Allah pitulungane Gusti Allah. Kalaupun dia punya kebaikan, punya keutamaan, semuanya hakikatnya dari Allah. Punya ilmu pintar hakikatnya dari Allah Subhanahu wa taala atas kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Apa anda takut kalau sombong kemudian diambil lagi oleh Allah? Dulu tidak punya ilmu, dulu datang lahir tidak punya harta, dulu lemah, tidak kuat, sekarang kok sombong dengan kekuatannya diambil oleh Allah. Dulu tidak punya ilmu dibikin sakit, artinya semuanya dari Allah Subhanahu wa taala, jak patut untuk sombong. Walaysa lahu fi qudrah wala fi tafsili haulun wala quwwa walaysa kang ora ana lahu kutusiman fihi kang iku tetep ing dalam syai' kudratun utawi kekuasaan wala fi tafsili lan ora ing dalam ngasilna syai' minal fadail haulun lan ora iku ing dalam ngasilna syai' apa minal fadail haulun utawi reko wala kuwatun reko duya wala kuwatun lan ora kekuatan. Dan untuk mendapatkan dulu keutamaan, kebaikan, hakikatnya manusia tidak memiliki daya apa-apa. Tidak punya daya dan kekuatan apa-apa, semuanya dari Allah atas pertolongan Allah Subhanahu wa taala, diberikan kekuatan, kesehatan, kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya tidak patut sombong. Awala yakhsha anu ora wedi sapa wong idza takabbara tatkala sombong sapa wong ala ibad dilai ngatasi kaulane Allah bima kelawan barang atau kang wis paring sapa ing ma sapa Allah min fadli saking kemurahan Allah anyat ayasubau ing ento dedel sapa Allah ing man ma ing perkara atau kang wis paring sapa Allah ing ma bisu ada bihi sebab ela itu takramune man wa munazaati lan oleh nentangi man lirobi maring pangeran iman fi wasfi dalam sifate Allah
Li'annal kibra karena sak temene sombong min sifatillahil jabbaril mutakabbir sakang iku saking sifate Allah al jabbari kang maha meksa kang maha nyereng kang maha perkasa al mutakabbir kang maha gumedhe sing berak sombong namung Allah menung Allah sombong tetep mulya pejabat presiden sombong gak dadi mulya dadi ino dadi nek sing sombong tetep mulya iku namung Allah. Nek makhluk sombong dadi ina, gak berhak sombong-sombong sifatnya Allah. Sifatnya Gusti Allah. Tidak boleh. Dan surga diharamkan untuk dimasuki orang yang di hatinya ada rasa sombong. Meskipun hanya sedikit. Maka tobat sebelum tobat dari rasa sombong itu harus dihilangkan. Ada sombong dihilangkan. Jangan sampai ada rasa sombong. Sombong adalah satu tunas, batrul hak menolak kebenaran, bogom tunas memandang remah manusia, merendahkan orang lain. Dan apakah tidak takut kalau sombong apa-apa anugerah diberikan Allah diambil lagi oleh Allah karena tidak punya tata krama kepada Allah, karena coba menentang sifatnya Allah. Sombong itu sifatnya Allah, selendangnya Allah. Tidak patut makhluk untuk berlaku sombong. Itulah akhlak hati yang paling buruk. Pertama sombong. Yang kedua, wa amariya'u fayadulu ala khuluwi qalbil mura'i min azamatillahi wa ijlalih. Amariya'u anapun utawi riya pamer. Amal pengen didelok wong fayadulu mongkon duduhna ala abriya ala khulubi qalbil mura'i ngatasé sepine atine wong kang riya wong kang pamer min azamatillah saking keagungane Allah wa ijlalihi lan tegese keagungane Allah li'annahu yatasunnu wa yatazayyanu lil makhluqin li'annahu karena sak temene wong yatasunnu iku gawe-gawe man wa tazanu gawe paes-paes api-api man lil makhlukin maring makhluk la yakenau ora nerima ora puas ora rela ora puas apa man bi ilmillah kelawan ilmune Allah rabbil alamin kelawan rabbil alamin kang mengarani wong alam kabeh. Orang riya perlu diketahui orang lain ketika beramal beribadah. Itu menunjukkan hati orang yang riya kurang mengagungkan Allah. Apakah tidak cukup pengetahuan Allah kok sampai pamer sama orang lain? Riya, itu namanya riya. Tidak boleh. Wa man amila salihati wa habba ya'rifahu an-nas bidzalika liyu'azzimuhu wa yastani'u ilayhi al-ma'ruf wa mura'in jahil raghibun fid dunya. Waman utai sapane wong amila iku lamun nglakoni ngamal sapa man as-sholihati ing amal saleh beramal kang saleh barang siapa yang amal saleh wa habba ya'rifunas wa habba lan seneng sapa man an ya'rifahu ing to ngawruh ing amal saleh as-sholihat annasu sapa manungsa ing amal annasu sapa manungsa bidzalika lan mung ngamal liyu'azimuhu supaya mulia ngegungno sapa nasu ing man wa yastani'una lan agawe bagus memperlakukan apik sapa manungsa ilahi maring man al ma'ruf ing bagus bahwa mengkota iman murain iku wong kang riya pamer jahilun kang bodho raghibun kang demen fitunya ing dalam dunya. Barang siapa mengamal soleh terus senang untuk diketahui orang lain supaya orang lain memuliakannya, memperlakukannya dengan baik. Saya ini berhak dimuliakan, berhak dihormati, saya sudah berbuat baik, bahwa murain, pengen amalnya diketahui orang lain, bahwa senang amalnya diketahui orang lain agar dimuliakan orang lain, dihormati, bahwa murain, mereka termasuk orang yang riak, pamer, jahil, bodoh, raghibun fid dunya. Mestinya cukup dengan pengetahuan Allah SWT. Allah sudah tahu cukup sudah. Allah yang membalas. Karena zahida man law akbar nasu alaihi bita'zim badil amwal kana yu'ridu an dzalika wa yakrahu
Ya zahida karena saat temen wong kang zuhud iku man wong law akbar lamun madhep sapa nasu menungso ale ing atase zahid bi ta'zim kelawan ngegungno wa badil amwal nyerano pira-pira bondo lakana mongko yakti ono sapa zahid yuridu iku berpaling sapa zahid anzalika seke mongko-mongkono ta'zim wa badil amwal wa yakrahu lan sengit atau keting gak seneng sapa zahid ing ta'zim mabadil amwal. Karena orang yang zuhud itu andaikan manusia semuanya, manusia menghormatinya, memberikan sedekah hartanya. Kalau dia zuhud pasti dia tidak suka itu dan berpaling, ingin menghindari dihormati orang, dikasih harta orang, akan berpaling, tidak menyukai. Hatinya tidak suka dihormati, tidak suka disantuni. Wa hadza yatlubu dunya bi amal akhirah. Sementara orang yang riya ingin dihormati itu mencari dunia dengan amal akhirat. Wa hadza utawi iki wong sing riya iku yatlubu golek pamer nyobre. Yatlubu iku nyobre sapa murai wong sing riya dunya ing dunya bi amalil akhirah kelawan ngamal akhirat. Wong sing riya besok sama Allah Subhanahu wa taala di akhirat ketika amalnya yang baik itu dilihat tapi tidak ikhlas karena Allah disuruh minta pahala kepada orang yang diriai. Kue pamer karena si A, sekarang minta pahala si A. Ternyata si A yang dia riai tidak punya apa-apa, tidak menguasai dirinya sendiri, tidak kuasa atas pahala, maka amalnya pun hilang. Seluruh amal kalau tidak ikhlas akan hilang, akan jadi debu, tidak ada sia-sia. Tapi kalau amal diikhlaskan karena Allah Maha kekal, amal ini akan kekal dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi amal akan sirna kecuali amal itu ikhlas semata-mata mencari ridha Allah karena Allah Subhanahu wa taala dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi amal itu harus ikhlas, diketahui tidak diketahui orang sama saja. Pokoknya mencari ridhanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa idza lam yaqdir 'ala zuhdi fi dunya fayambaghi lahu ayatluba dunya minal maliki laha wa huwa Allah. Wa idza lam yaqdir mangkalamun ora kuasa sapa wong ala murid ala zuhdi ing atase zuhud keting fi dunya ing dalam dunya fayambaghi maka sayukja lahu kutuwe wong murid ayat lupa apa yang tahu nyubre murid adunya entunya minal maliki saking zat kang anduweni nguasani lah maring dunya wa utai malik Allah Gusti Allah. Kalau kita belum bisa untuk cinta dunia berlebihan harus tidak boleh. Kalau kita belum bisa zuhud maka hendaknya kita minta dunia kepada Allah. Tidak usah hasud, tidak usah dengki, tapi minta kepada Allah. Ya Allah, teman saya sukses, punya mobil, punya saya pengen kayak teman saya. Tidak usah benci, tapi minta sendiri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, saya minta, tidak usah. Harta yang bermanfaat, yang barokah. Wallah. Fa inna qulubal khalaiqi karena monggo sak temene atine boro-boro makhluk biadi ku dalam tangannya Allah, kekuasaannya Allah. Yukbilu biha alaman akbal alaih yukbilu ngadepno sapa Allah biha kelawan kulubal khalaik alaman ing atase wong akbal kang ngadepno sapa Allah alaih ing atase man wa yusakhiruha lahu fima yasha wa yusakhilan nundukno sapa Allah ing kulub lahu krana man fima inda perkara yasha kang ngersake sapa Allah. Karena hati manusia adalah juga di tangan Allah. Hati manusia berada di tangan Allah. Hati manusia berada di jari-jari tangan Allah. Allah membolak-balikkan hati manusia, menggerakkan hati seseorang untuk memberi, untuk bersedekah, untuk mencintai. Manusia tidak
tidak berkuasa apa-apa, maka harus mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menundukkan hati mereka dan membolak-balik hati mereka. Wa amal hasadu fa wa ma'atatu lillahi zahirah wa ma a'lam bisawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wal-'afwu minkum wa hadana Allah wa waffaqana Allah wa iyyakum ajma'in. Wal-'afwu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.